kita lagi mancing di dermaga, bro. Oke. Pak Ketua. Oh iya. Hey bro, thank you atas videonya. Ini strike aja, lumayan ya. Mantap. Sama Bos Kuku. Ini bisa, ini nyaur, ini bisa, ini buka juga bisa, Mas. Oke. Ini mantap ini, Mas. Trek. Ya, kita lihat teman satu lagi nih. Yuk. Wih, Bang Ucing lagi strike nih. Yuk. Dapat Bang? Ada dapat? Tapi banyak yang lepas ini. Oh iya. Beberapa yang ketinggalan di atas ya ini. Cuma 2. Tapi juga saya mancing di dalam ini. Di mana di Pulau Bali ini. Oh, mantap. Pulau Bali persis kayak selfie ya ini. Oh iya. Itu juga timbe Lihat itu. itu si kelodok sama si celadek. Itu timbe. Woi, besar dapatnya. Ya, inilah kondisi air di selfie, mantap. Ini udah berapa jam saya berdiri. Belum ada yang makan ikannya ini. Lama-lama saya emosi. Kita lagi zong ini, kita dapat ini. Trek. Yuk, kenapa itu? Wakil Pak Ketua. Aduh. Ini mancing daun dia pancing ini, Bang. Asik. Udah. Aduh. Dia timbe.